Welcome back, gol le paite ho. Tunin jong thilha thusim, khangnei thusim ana ngaikhom kit u hite. Hiche thusim hi mi a kona lahson ahi jeh le, masang lai, sot lai peh a thil lhung ahi tah jeh in, akimlouna lai le adihlouna lai jong um maithei ahin, hijongle ana kihethem u hitin, ihet khamkham ho, ijah khamkham ho ihin seikhom diu ahin, thanom tah le lunglut tah in ana ngaikhom u hite. 1960 kum ho vel a chun, Churachandpur to Imphal bus ni le thum ham bep service ana hi nalai in, hiche khanglai a chun thil ijakai ana lhasam nalai jin, tu khanglai a bangin koiman Android phone ti ho jong ana choi naipon ahile, thusoh lasoh jong apetpet le gangtah tah in kihetmat ana hahsa nalai jin ahi. Nikhat hi Imphal a kipat in Lamka lam jon din ahung kingah kimsel uvin bus khat chu first trip in ahung kipandoh tauvin ahile, ichan hampi ahung lhaidoh jou nung u hin, vangset umtah in agari u chu a brake ahung fail thut jeng tan, lamkoi khat ahin phah lai tah uva hin, amasang lang uva konin gari khat ahung lhai jin, lamkoi lai tah a akipel diu chu, amaho gari a brake fail ahi jeh chun driver pan jong ahina ding bangin a control jou pon. A side langa lhai talouva, langkhat a akikol jeng phat na hin, gari toh chun kitatto dinga aum phat na hin, driver pan jong last upai in amo heh koi jengin ahile, lamlen pang chu nop le da umlouvin aphut phei jeng uvin, ajonan thingphung lenthim tah khat chu aga tat tauvin ahile, vangset umtah in tohset ahin toh tauvin ahi. Hitichun akisukha atam lheh jeng uvin, apetpet in jong mi khat in thina ana toh in, alangkhat a tohset vangset chungchang hijeng jongle vangphat umtah in atamjo ima ana tisam pouvin ahi. Ahinla, akisukha le athi jong aum jeh u chun adamcheng jong aboi lheh jeng uvin, lunggel ji le thilbol ding dan ahahsa lheh jengin, a accident nau mun ma, kho toh kinailou, kho le kho kikah, gamlah tah ahi jeh chun, amaho din jong thilbol ding dan upai ahahsa lheh jengin ahi. Hitichun, anung uva hung lhai second a hon ahin del phah phat uvin, hitia boi chai chui a tohset ana toh jeng u chu ahin mu tauvin ahile, amaho jong akikham un. Amaho jong mi tam u henlang, noh chai chui jongleu, akisukha ho gelkhohna jalin mi ijat ham chu alalut be uvin, hitichun akinthei lamin akipatdoh paipai kit tauvin ahi. Akidalha cheng hon jong gari dangdang akham peh un, touna theithei a athemthem in ahung kithahdoh uvin, ahinla atam jeh u chun khatvei a podoh chai thei ding gari akimu jou pouvin, hitichun upai dang um dehlou jeh in gari hung ding toudohna thei ding bou chu angah uvin achuti chan jeng tauvin ahile, ajojo nan nisa jong ahung lhum tan. Gari khat hi ahung kit in ahile, abonchauvin apodoh thei kit pouvin. Hiche phat na hin driver pan jong handyman pa komin, ipi hile nangin thilong hi ana umpi inlang, kin gari dang khat hin ngaito ing katin, chuteng le nangni hung pui kit nange tin, ama jong hiche gari a chun atoudoh in, handyman pa le thilong chu adalha tauvin ahi. Hitichun upai dang aum tapon ahile, handyman pan jong nop le da umlouvin, nommo tah in achangseh in hiche thilong chu angah in, kalah le gari hung japjap ho jong chu touna thei khat toh hi khah le tia akham ji vangin la, khat chacha gari akikhamdoh jou pon. Kho jong ahung thim cheh cheh in, athip cheh cheh in, gari kalah a lhaisu lhaito ho jong alhom cheh cheh jengin, hitichun aman jong driver pa ahung kile kitna, ahung pui lhon ding bou chu achuti nga jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin kho jong ahung thim mang lha tan ahile, handyman pa jong akingaise cheh cheh jengin, driver pa la ahung vah mong mong tapon ahile, ama jong lunggel ji, thilbol ding dan, um ding dan hahsa asa lheh jengin, ami umpipa lah athisa, thilong ahi jeh chun, alunggel anom thei hih beh jengin, achangseh ahi toh chun, ama jong akicha thim lheh jengin, jan muthim ahung hi jeng phat na hin, achat boi lheh jengin, gari sunga chun akimai lele in, iti ti hamin gari chu alight ho chu man thei ahi khah tou le tin, start ho abol go le in, ahoi lai lai ham chu akhoi le jeng vangin, agari u chu a accident na a chun, ahoi lai lai ham amisin ahaset lheh jengin ahile, alight jeng jong man thei louvin aum tan. Hitia gari light jeng jong vah thei ahi lou phat na hin, ama jong alung aneo cheh cheh jengin, ajo jo nan, hiche khang lai a chun gari tol hon jong emergency light a ana man jeh u chu lartin bou ana hi nalai jin. Aman jong gari sunga lartin aum chu ahin geldoh in, hiti chun ahung kimai lele in ahile, lartin le gotkai chu ahin kimaidoh tan ahi. Hiti chun ama jong muthim lah a um ahi jeh chun, akin thei lama lem chu detvah loi ding anomin, gotkai chu ajang aladoh in, aga sukai in ahile, agotkai ahung vah le vah lou chin a chun, hiche aumpipa amel chu amai koh tah chun ahung kilangin ahile, ama jong akicha val jengin, apeng jah jengin ahile, agotkai jong chu akisuhmit kit tan. Hiti chun kicha pumpum in, ti kithing chel chul a chun gotkai chu jangkhat aladoh kit in, asukai kit in ahile, hiche avang chun imacha ahung kilang tapon. Ama jong ti kithing pumpum le haithe thu pumin, amei khet chu aga dom sangin, kangchan akihei in, thilong umna lang chu aga ven ahile, angai ngai in ana um tho nan ahile, hiche a chun aman jong lem chu ahin kidetvah tan. Gari sung salvah din achunga chun ahin khai sangin ahile, gari sung jong chu ahung kimu thei tan. Hiche phat na chun ama jong themkhat alunggel anom domin, ahinlah hiche gamlah tah a kho kinailou, husa kijah phah louna muna achangseh ahi jeh chun, akichatna chu abei thei pon. Mo a akichatna kah lah a amei khet agotkai aga suhvah vah le, amai koh tah a hiche athipa mel chu ahung kilah jap jeh a chun, ama jong akichatna le atijatna chu akibe cheh cheh jengin, upai dang la anei deh pon ahile, ama jong nop le da umlouvin, ti kithing pumpum in, chat ngam talouvin, a front langa chun thipbeh chan akitung den jeng tan. Aloipa lah ahung ta mong mong pon ahile, ama jong akingaise lheh jengin, athi ding bangin akigel jeng tan ahi. Hiti chun aman jong atouna muna kona chun, hiche athipa long chu aga ve jiji in ahile, imacha ati deh pon, aum ngai ngai in aum ji nan ahile, ama jong sot thim tahpi, husa jong ja deh louva, imacha kichatna thei, tijatna thei ato deh lou jeh chun, jan ahung sot thim phat na hin ama jong ahet man lou kah in, ana imu lhu ji in, ahung kingkhang ji in, hiti chun imu pai pai thei louvin genthei tah in aum in ahile, hitia ama jong achau val tah jeh a, imu tabang, imu lou tabanga aum lai tah ahin, anung langa thilong kijam chu ahung kithoudoh in, ama lang chu ahin jon tan ahile, ama jong ahung kingkhang in, husa ajah phat in aga kinunghei in ahile, anung langa thaomei kom tah a chun hiche mithipa chu ana ding tan ahile, ama jong akingval jengin, akichat valna lamin anung lhuh in, akicha behseh jengin ahile, alhuhna muna chun akisai den jengin, akapen tho leu jeng tan ahi. Hiti chun ti kithing chel chul pumin, hiche thilhapa chu aveven ahile, thilhapa chun hiche lartin lem kikhai chu ahin hehmit tan ahile, aman jong akin thei lamin asakhao a amei khet agotkai kiko chu lahdoh a gotvah kit ding atile, akichatna lamin ati chu akiha thin lheh jengin ahile, agotdoh vah vah thei pon. Avel avel a asuh asuh jeng phat in ajo jo nan ahin kisuhkai tan. ahin kidet vah kit phat in, amasanga hiche thilha ana ding chu aum kit tapon ahi. Aman jong alartin chu ade vah kit in ahile, hiche mithipa jong chu alup ngai ngai in ana lum kit in ahi. Hitichun jan ahung sot cheh cheh phat na hin, ahung khohse cheh cheh jeng tan, acham acham in lartin kikhai chu ahung kimut lih lih jeng tan ahile, aman jong ahung kimut lih seh le agot kai aladoh in, agot vah kit jin, ade kit jin. Hitichun thum vei li vei tabang ahung kimut lih lih tan ahile, ajo jo nan agot kai jong ahung bei tan ahi. Amei khat agot kai akichai hel jeng phat na chun, aman jong alem chu avah thei tapon, avahna ding aum talou phat na hin, gari sunga chun thim jeng jung in, imacha mu thei louvin kicha tah in aum tan. Kicha tah a aum lai tah a hin, ajet avei a hin ahung kimai pan tan ahi. Hitia khatvei le anung langa, khatvei le ama langa, ajet avei a ahung kimai le jeng phat na hin, ama jong akicha val jeng tan, upai dang la anei pon. Ajo jo nan gari manchah lah a chomphol chu aladoh in, aman jong ajet avei chu avei le jeng tan ahi. Hitichun upai dang anei pon ahile, ichat lunghan thangtom in ahin phan. Muthim lah ahi toh chun imacha la amu thei pon. Ajet avei a chun la ahung kimai jap jap jin ahile, ama jong alung ahangin, athang atomin, kichat jong akicha mama jengin, ajet avei chu achuti vei jeng tan ahile, gari thih ho chu avei ging lah lah jengin, achangseh a chun achuti cho lhah jeng tan. Gari mai ho ahilouleh window ho jong chu hoilai lai ham hi avei se lah jengin, hitia lungkham le lungdong a thi ding kisa a chol tah a aum lai ahin, driver pa jong chun gari khat ahin puijin ahung lhung tan ahi. Hitia gari laivah in ahin khovah phat na chun, ama jong aking jap jengin, ajet avel jong ahin mu thei tan ahinla, akoma imacha ana um deh pon ahi. Athipa jong chu aum ngai ngai jin ana um kit in, ama jong achol lheh jengin, driver pa jong kino chenga chun ahung lhailut in ahile, ama jong ana ngoi tah jeng tan ahi. Driver pan jong mi ni ahin kipuijin, hitichun akin thei lamin athum uvin, bus sunga chun ahung chomlut jeng tauvin ahile, aloipau chu jomphol khat ana kichoijin, ama jong atouna munin ana thal lhuh jeng tan ahile, amahon jong chol tah le thidang banga aum jeng chu amuvin ahile, adatmo lheh jeng uvin, amahon jong, ipi nati ham, ipi nana ti ham tin adong un ahile, ama jong lunghang tah in athilto ho chu aseijin, kicha tah le chol tah a chun, hung vah jep hih leu chun kana thi ding ahitai tin, ima jouse chu aseipeh tan ahi. Hitichun agenthei lamin amahon jong thilong chu gari ahin pui uva chun ajong lut un, a handyman pa neh ding le don ding tui le an ho jong ahin pohpeh uvin, hitichun gari sunga chun nen tin apeuvin, amaho jong akin thei lamin hiche lai mun chu ahin dalha uvin, thilong chu ahin pouvin, khosung lang ahin deltho tauvin ahi. Hitichun hiche a kipat a chun lampi kah in jong imacha boina kichatna thei thil atoh tapouvin, ahi ding bangin khosung lang ana lhung thei tauvin ahi. Tunia din hichan a chun thusim akichai tai. Abul a pat ajo gei ana ngai jouse henga kipa thu kahin seije. Thusim ngainom umtah a ikilamto kit kahse uvin, ana damsel tauvin.